الله أكبر، الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وعملا يا رب العالمين. رب يسر ولا تعسر، إنك ميسر كل أمر عسير. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ملء ما علم وعدد ما علم وزنة ما علم. بسم الله الرحمن الرحيم. Гьанже къасисеб дарс буго кӀал кквеялда тӀасан, кӀалалда тӀасан. Гьанже Рамазан моцӀалъул кӀал кквезе тӀалъула ШагӀбан моцӀ камиллъиялдалъун, я цо гӀадилав чияс бакъ тӀерхьун хадуб моцӀ бихьиялдалъун, бихьун нугӀлъи гьабиялдалъун. Гъоб нугӀлъи букӀине ккола имамасда аскӀоб. Гьеб кӀалги тӀалъулебго, гьаниб лъида тӀадаб бугеб кӀал кквезе Рамазан моцӀалъ? Гьеб кӀал тӀалъулебго гӀакъилав, балугъав чиясда буго, хӀайз-нифасалда йигей чӀужуялда хутӀизегӀан. Балугъав, гӀакъилав, хӀайз-нифасалдаса вацӀцӀадав чиясда тӀалъула гьеб кӀал кквезе Рамазан моцӀалъ. Цо росулъ моцӀ бихьани, гьезулгун матӀлагӀ цолъараб чияздаги кӀал кквезе тӀалъула. МатӀлагӀ цолъараб чагӀи ккола бакъ гъалъуб баккиги тӀерхьиги цоял чагӀазда, цо часовой поясалда ругел чагӀи велахъан. Гьездаги тӀалъула. Гьанже гьеб кӀал кквеялъул шурутӀал щалха ругел? КӀалалъул шурутӀазул тӀоцебесеб ният гьаби буго. Гьебги кӀал фаризаяб бугони сардилъ гьабизе ккола. Фаризаяб кӀал, Рамазан моцӀалъул тӀобитӀун кколеб кӀал, яги бецӀун кколеб кӀал, ялъуни тӀаде босараб назру гьабураб кӀал бугони, сардилъ гьабизе ккола, ай рогьел баккилалде, бакъ тӀерхьаласа рогьел баккилалде цебе гьабизе ккола. Сунатаб кӀалалъе завалалда цебе гьабуниги гӀола. Ай сунатаб кӀал бугони, рогьел баккаралса зобалъулъ бакъ бахиналде цебе гьабуни гӀола. Гьаб бугоха нилъер мазгьабалда бугеб хӀукму. Гьанже кӀал баян гьабизеги ккела. Мисалалъе, щиб кӀал кколеб бугеб гъоб баян гьабизе ккола. Масала, Рамазаналъул, яги назруялъул абун, я кафараталъул абун. Цинги Рамазан моцӀалъ букӀуна фаризаяб кӀал, бецӀун кколеб букӀуна, цинги тӀаде босараб назру гьабураб букӀуна, ялъуни цо гьабуралъун бугеб гӀакӀа ккараб мехалъ кафараталъе, мисалалъе, Рамазан моцӀалъул кӀал жимагӀалдалъун хвезабуна, ялъуни хӀеж-гӀумра хвезабуна, гъов чияс жимагӀалдалъун фасад гьабуна. Цинги ялъуни гьаги хун, гьа хвараб мехалъ гъолъие цинги кколел руго. Нияталъул камилаб къагӀидаги гьадин гьабила: дица ният гьабула метер кӀал кквезе гьаб соналъул Рамазаналъул тӀобитӀун тӀад, Рамазан моцӀалъул фаризаяб тӀобитӀун ТӀадегӀанав Аллагьасе гӀоло абун. Гьеб буго тӀоцебесеб шартӀ, къаси сардилъ ният гьаби. КӀиабилеб шартӀ жимагӀалдаса рикӀкӀалъи буго, гьединго мани бахъиялдасаги рикӀкӀалъи буго. Бокьун жимагӀ гьабуни, я чӀужуялда къочун, я гьелда хун, я жиндирго квералдалъун мани бачӀани, кӀал хола. Цинги гьеб жоялдаса рикӀкӀалъиги буго, цинги кӀал биххизабулеб жоялдаса рикӀкӀалъи абун букӀарани, гӀелан букӀарани. Хадусеб шартӀ буго бокьун лагӀиялдаса рикӀкӀалъи. Бокьун лагӀизавуна чияс жинцаго цо щокъо жо бегьун лагӀизавун, ялъуни цо гьелгӀун жинца лагӀизавунани, гъолдалъунги чиясул кӀал хола. КӀочон тун я лагӀи бергьун лагӀани холаро, нахъбуссун лагӀараб жо къотӀейинчӀо. Мисалалъе, цо чияс тӀаде унтиялдалъун лагӀи бачӀунеб гьол тӀадеха. Гьанже тӀад асда кверщел гьаби, асул ихтияр гьечӀого бачӀан лагӀи, ас лагӀараб жо эхе биччачӀунани обратно, гьесул кӀал холаро. Хадусеб шартӀ буго бусурманлъи, бусурман чиясул гурони кӀал бегьуларо. Хадусеб буго гӀакълу-лъай бугев вукӀин. Хадусеб шартӀ буго хӀайз-нифасалдаса рацӀцӀалъи. ХӀайз-нифасалдаса рацӀцӀалъичӀого ккураб кӀал лъугьунаро, гӀибадаталъе агьлулъун рукӀунарелъул. Жинда ургьибе тӀутӀ яги нухлул хӀур ани, кӀал биххуларо. Ай, жиндир ихтияр гьечӀого, цинги вилълъун унаго гьури бахъун ине бегьула хӀур. Ялъуни тӀутӀ щокъо речӀун ине бегьула, кӀал биххуларо. Гьединго жиндир магӀданалда бугеб хӀацӀу аниги холаро. Цинги доб кӀалдиса бачӀунеб мехалъ эхараб хӀацӀу эханиги холаро. Амма хӀацӀу къватӀиб тун нахъа къулчӀани, къватӀибеги тун хадуб къулчӀани, цо кун. Яни, мисалалъе, гъукъа-рухъанас кӀалдиб босун кун биччизабулаха. Кунги биччизе гьабун, гьанже гъолда тӀад бахараб жо цӀункӀун эхейинабун, кӀалдиб инаб босун гъубаса эхейинабунани, гьелдалъун кӀал хола. Гъоб уже кӀалдалъул гӀорхъи бахун къватӀибехун бачӀун хадусала, хадуб жаниб бачаралъун букӀуна гъоб. Гьединго кӀал хола, масала, къаси кӀал хъублъун бугони, би бачӀун, я хъубаб жо кванан, цинги гьеб чуричӀого хутӀун, къад хӀацӀу къулчӀани кӀал хола. КӀалдиса би бачӀунеб гьев чиясул. Гьанже гъов кӀал хуличӀого, гъов хӀацӀуялъул тӀагӀам кӀалдиб букӀаго, биялъул тӀагӀам кӀалдиб букӀаго, хӀацӀуялдаса гъов эхе къулчӀани гьелъулги кӀал хола. Какие чурулаго кӀалдиб босараб лъим ургьиб борчӀун ккани, мубалагъа гьабулаго. Кканани, мубалагъа гьабулаго ани кӀал хола, мубалагъа гьабулев чи гьечӀого ани холаро. Мисалалъе, мубалагъа гьабилавла, доб нилъер каки чурулеб мехалъ бихьизабун, гьаниб кӀалдиб лъим босун къокъал абун мукъулкъи бетӀералда бищун доб кӀал рагӀаракьани щун хули. Доб жо суннатаб буго кӀал ккурав чиясе хутӀизегӀан. Гьанже кӀал ккурав чиясе бегьуларо, карагьатаб буго гьабизе. Цинги эхебе лъим унелъи лъалеб бугони хӀарамабги буго. Ос гьанже кӀалдиб кӀал хулулаго, рагӀаракьани щун кӀал хулулаго эхебе лъим анани кӀал хола. Гьанже гьадинго тӀаса-масарас лехка хулулеб букӀадго, тохлъукье эхе борчӀун ани, гьелдалъун холаро. Жиндир цабзазда гьоркьоб кванил асар хутӀани, цинги гьелда хъвараб хӀацӀу къулчӀани кӀал хола. Гьеб бацӀцӀад гьабизе хӀал кӀолеб бугонаниха. КӀал бацӀцӀад гьабизеги хӀал кӀола букӀадго кӀалдиб жаниб, цабзазда гьоркьоб рагӀаракье кванараб мехалъ чиясул хутӀизе бегьула, цинги кванил тӀагӀам. Гьанже гъолда хурхараб хӀацӀ, гъолда жубараб гъолъул тӀагӀамги бугеб хӀацӀу эхеани кӀал хола. ЛъачӀого, кӀал ккун вукӀин лъачӀого кванани, яги лъачӀого чӀужугун регел гьабунани кӀал холаро. Уже кӀочон тун гъоб ракӀалдего щвечӀого кӀал ккун вукӀин ракӀалдего бачӀунеб мехалъ. Амма ракӀалде щун хадусала сразу гъоб кӀалдиб бугеб цинги квандаса яги гьекъолеб лъималаса къотӀо чӀезе гъоб тезе кколаха, чӀужуялъа тӀасизе ккола. Ва гьанже ракӀалде гъов щун хадусала гъос гъоб кӀалдиб бугеб жо тӀагӀам эхе къулчанани, уже кӀал ккун вукӀин ракӀалде щвараб мехалъ, гьелъул лъим эхе биччани, я чӀужуялъулгун регел даим гьабунани, гьеб мехалъ гъосул кӀал хола. Гьанже цоги кӀал хулулаго ургьиб араб лъим, гьанже доб кӀал хулулаго ургьиб араб лъим, рагӀаракьанде щвей гьабун, мукъулукъи бетӀералде щвезегӀан лъим биччалаго араб бугонани, холила, гъодин рагӀаракьан щвей гьабичӀого, слегка хулулаго араб бугони холарила абичӀха. Амма гъоб кӀал хулулаго бугеб лъим бугони, ургьибе араб лъим ункъабизе кӀалдиб босараб лъим. Лъабго нуха гурони суннатаб гьечӀоха кӀал хулизе. Ункъабизе кӀалдиб босараб бугонани, цинги я каки чуриялъе гӀолон босулеб гьечӀогун ниги анани, гьеб мехалъги кӀал хола. Каки чурулеб мехалъ цебе гьечӀха кӀал хулизе суннатаб. Лъабго нуха бихьизабула суннатаб. Лъабгоялъе цӀикӀкӀаб ункъа нуха хулулаго ана, ялъуни гьадинго чияс кӀал бакъараб мехалъ хулулеб букӀунеб гьелъин кӀал. Гьеб мехалъ ана эхебе, гьеб мехалъ кӀал хола. Гьанже кидалха кӀал кквезе бегьулареб? ГӀидалъул къоялъ кӀал кквезе бегьуларо, хӀарамаб буго. Айяму ташрикъазул лъабабго къурбанаб къоялда хадуб ругел къоязги бегьуларо. Айяму ташрикъал абула, цинги къурбан къоялда хадуб ругел лъабаб къо, нилъеца къурбан хъвезе бегьулел къоял руго гъол. Рамазаналъул абун щаккаб къоялъги бегьуларо. Гьагъаб руго кӀал кквезе бегьулареб къо, кӀиябго гӀидалъул къо. Къурбанаб къоги, кӀалбиччан къоги. Къурбанаб къоялда хадуб букӀунарищ лъабго къо? Гьада лъабго къо. Гьел руго кӀал кквезе хӀарамаб къоял. Гьединго хӀарам буго, Рамазаналъул дай буго, цинги гъоб гьечӀода буго, Шабаналъул дай буго, щаккаб къо букӀунарищ, щаккаб къо. Цинги цояз Рамазаналъул батилин абулеб, цояз цинги Шабаналъул батилин абулеб, гьединаб щаккаб къоялъги кӀал кквезе бегьуларилан абула. ХӀарам бугилан абула. Я. РакӀчӀун Рамазан моцӀалъ букӀин лъалеб бугони кӀал бегьиларищха? Цинги букӀине ресги бугеб, букӀинчӀо букӀине ресги бугеб, бугодай гьечӀодайла ккараб васвасе бугеб къо букӀунарищха? Гьеб къо бугила кӀал кквезе хӀарамаб. ГӀакъилав балугъав чиясда гурони кӀал кквезеги тӀалъуларо. Амма тӀадаб буго 7 сон бараб мехалъ, гьаниб какалъул гӀадин, лъимералда кӀал ккве абун амру гьабизе, хӀал кӀолеб бугонаниха. Черхалъул здоровьеги бугони, унтарщокълъиги гьечӀони, яс-вас батӀалъи гьечӀого 7 сон бараб мехалъ лъимералда кӀал кквейилан абун амру гьабизе тӀадаб буго. Гьаб жо нилъеца цӀунулеб жо гураб. 10 сон бараб мехалъ кьабизеги гьебги буго тӀадаб. Гьанже гьабго жо нилъеда доб какалъулги бицана. Какалъул бицунеб бакӀалдаги 7 сон бараб мехалъ нужеца нужер лъималазда как байилан абун малъе, 10 сон бараб мехалъги цинги кӀал кквечӀони кьабейилан аварагас абуна. Гьагъабго хӀукмуялда буго кӀал кквеялъул амруги, хӀал кӀолеб бугонаниха гьазда. Цинги лъеберабго кквезабизе кколаро, гъоб буго дагьдаккун, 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 цинги доб 15 сон бараб мехалда дов тӀубараб моцӀ кквеялда дов ругьун гьавизе букӀине гьабулеб жо, бачунеб жо буго. Гьанже нилъер умумузул къагӀида букӀана, цинги гьитӀинаб лъималда бащдаб къо кквезабунцин, хадуб цо къо кквезабун, хадуб цо авалаб, цо гьоркьохъе, цо бакьулъ кквезабун, гъодин дагьдаккун лъабго кквезабун, гьадин дагьдаккун рачунеб къагӀида. Гьаб жо гъоб кӀал кквеялде, гӀибадаталда ругьунлъизе абизе кколеб жо буго. Рамазан моцӀалъул цӀилъараб моцӀ бихьараб мехалъ абизе суннатал рагӀаби руго гьал: الله أكبر، اللهم أهله علينا بالأمن والإيمان والسلامة والإسلام والتوفيق لما تحب وترضى، ربنا وربك الله. الله أكبر، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم إني أسألك خير هذا الشهر وأعوذ بك من شر القدر ومن شر المحشر. Цинги кӀиго нухалъ гьаб хадур рехсарал рагӀабиги абила, هلال خير ورشد абун. Гьанже Рамазан моцӀалъул моцӀ цӀилъун лъабго къо ун хадусала бихьанани, гьаб батӀияб рагӀаби ругоха, اللهم إني أعوذ بك من شر هذا الغاسق абуралъун бугеб дугӀа буго. Гьанже унтарав чи вукӀине бегьула Рамазан моцӀалъ, гъов чиясул щиб букӀунеб хӀукму? Унтарав чиясе кӀал биччазе бегьула, кӀал кквеялдалъун загьирияб захӀмалъи кӀал кквеялдалъун бачӀунеб бугонаниха. КӀал ккуни гьалаглъиялда хӀинкъарав чиясеги бегьула, хӀатта гьесда тӀад бецӀиги буго. Гьанже унтарав чияс кӀал биччазе бегьула. Рамазан моцӀалъ кӀал биччазе бегьула гъов чияс, кӀал кквеялдалъун загьирияб захӀмалъи тӀаде бачӀунеб бугони. Гьанже кӀал кквеялдалъун гьалаглъиялда хӀинкъарав чиясги гъос доб кӀал биччазе бегьула, даже тӀадабгицин бугин абула гъосда кӀал биччазе. КӀал кквеялдалъун хвел тӀаде бачӀиналъун хӀинкъи бугев чи вукӀунарищ? Цинги гъоб гьав чиясе кӀал биччазе тӀадаб букӀуна. Нилъер цинги цо-цо гӀажизал, унтарал, херал чагӀазул хасго букӀунеб жо буго, жодее кӀудияб баянаб захӀмат гьанже кваналеб жо, жодор кваналеб жо гьечӀелъул дила жодоца кӀал биччалила, биччалила абун биччаларо кӀалха. КӀал биччизабун лъел риччелалъулги букӀун гъозие пайда. Гъозда Аллагьас тӀад гьабун гьечӀелъидал хӀал кӀолеб гьечӀеб мехалъ кквезе, гъозда тӀад гьабун буго гъолъул бакӀалда муд кьезе. Цо-цо къоялъе цо-цо муд кьезе. Цинги гъоб гъода бичӀчӀулароха. БичӀчӀизабуна лъикӀаб букӀун гъозе. Халатаб хӀалалаб сапаралде вахъарав чиясеги кӀал биччазе бегьула. Амма сапаралда вугев чиясе зарал бегьичӀони, кквезе лъикӀаб буго биччаялдасаги. КӀал биччазе ихтияр кьолаха, амма заралги кколей гьечӀони, биччаялдасаги кквезе лъикӀаб буго. Гьанже гьагъалъул цоги нилъеда учитывать гьабизе кколеб жо буго, жакъа кӀалги ккун дун сапаралда вахъанани, гьаб жакъа рокъобги вукӀун кӀалги ккун ниятги гьабун сапаралда вахъараб къоялъ кӀал биччазе ихтияр кьоларо. КӀал биччазе ихтияр букӀине ккани, гьаб къоялъул кӀал байбихьилалде сапаралда вукӀине ккола, мисалалъе, вуссинегӀан, бакъ тӀерхьинегӀан. Гьанже мисалалъе, сапаралда вугев чи кӀалги биччан, ихтияр кьолелъул сапаралда бугев кӀал биччазе, кӀалги биччан сапаралда вугев чи рокъове щванани, рокъове щвараб мехалъ кӀал ккураллъун вукӀина. КӀал гъосе Рамазан моцӀалъ рикӀкӀулароха, амма рокъове щун хадусала кӀал ккурав чи гӀадин кӀал биххулеб жоялдаса цӀунун чӀезе бихьизабула гъосе, суннатаб буго гьадин. Гьанже ният гьабичӀого хутӀун я цоги жоялдалъун Рамазаналъул кӀал хвани, гьев чи къоялъ кваназе бегьуларо. Мисалалъе, ракье ният гьабичӀого хутӀана гъов чиясул, ялъуни цо кӀал биххулеб жо лъугьана, кӀал дица би бакана, би эхебе ана гъосул. Ялъуни бокьун цо чи кванана, кӀал биххана гъосул, гурищха? Гьебмехалъ гъосе къо инегӀан Рамазан моцӀалъул хӀурматги гьабун, кӀал биххулеб жоялдаса цӀунун чӀезе ккола. Амма хӀайз щварай, каки лъечӀей чӀужугӀаданалъе кӀал кквезе гъолъие бегьуларо, амма кӀал биччазе ккола гъолъ, амма гъолъиеги гӀадамазда бихьулареб бакӀалда кваназе ккола гъолъ. ГӀадамазда бихьулеб бакӀалда кваназе гъолъие карагьатаб буго. Гьениго гӀузруялъун кӀал биччаларищ гъолъ? Щвараб мехалъ бахчун букӀине ккола гъолъул кванай. Гьанже кӀал кквеялъул суннатал жал. КӀалалъул суннатал жал руго гьал: маркӀачӀул мех щвей якъинлъун хадуб кӀал биччазе хехлъи гьабизе суннатаб буго. Гьанже лъабго чамасда кӀалда бугониги, гьелги букӀинеги хирияб буго. Гьелги щвечӀони, лъабцӀул лъим къулчӀила. КӀал биччан хадуб гьаб рагӀаби абизеги суннатаб буго: «اللهم لك صمت وعلى رزقك أفطرت، اللهم ذهب الظمأ وابتلت العروق وثبت الأجر إن شاء الله يا واسع الفضل اغفر لي». Гьанже агъаб абичӀха кӀал биччай, бакъ тӀерхьун букӀин лъараб мехалъ, маркӀачӀул гӀурбуж букӀин лъараб мехалъ, кӀал биччазе гӀедегӀи гьабизе суннатаб бугилан абун. Аварагас абулеб буго, жиндир уммат лъикӀлъиялъулъ тӀаса унарила, жодоца кӀал биччай бакъ тӀерхьараб мехалъ гӀедегӀизабулеб бугогӀан заманаялъ, гьединго радакье рахъин рогьел баккиялде гӀагарлъизабулеб бугогӀан заманаялъги. Суннатаб буго ракье кваналеб жо рогьел баккиялде цебе кваназе, кӀал биччалеб мехалъ гӀуж щварасаго биччазе, гьеб суннатаб буго. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, «الحمد لله الذي أعانني فصمت ورزقني», гьабги абула аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Аллагь, «الحمد لله الذي أعانني فصمت ورزقني فأفطرت», абун. КӀал ккурал чиязе кӀал биччазе жо кьунани, цохӀо чамасдак бугониги, кӀал ккурал чиязе гӀадинаб кири букӀина. Гьедин хъвалеб буго аварагасул хӀадисалда. Радакь рахъинеги суннатаб буго. Черх хъублъарав чи вугонани, гьев чиги рогьилалде чвердезе суннатаб буго. Рогьел баккилалде къаси черх хъублъарав чи рогьел баккилалде чвердезе суннатаб буго гъосие. Цинги тӀубараб гӀибадат жиндир черх чуралде ине, амма рогьел баккилалде чвердезе успеть гьавичӀогойилан гъосул кӀалалъе жагъаллъи букӀунаро. Ибго суннатаб бугоха рогьел баккилалде черх чурун тӀубазабизе. Гъибат-бугьтан, гьереси, квешаб рагӀи тезеги суннатаб буго. Гьез кӀалалъул кири хвезе гьабула абун кьучӀаб аварагасул хӀадис буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама. Цинги ракъиги къечги гуро Аллагьлъун букӀунарил абун, гьелъул хӀадисги буго. Гьуинал махӀал чорхол лаззатал, шагьватал тезеги суннатаб буго кӀал ккураб мехалъ. ХӀалалаб бугониги, бичӀвай, лъарчӀвай тезеги суннатаб буго. Мисалалъе, би бахъи, гъолъ би бахъиялъ чиясул черх загӀип гьабулелъидал, кӀал ккурав чи итак черх загӀип гьав чи вуго гъов. Цинги би бахъизе, хӀижамат гьабун гъоб жо гьабизе, гъоб тезеги суннатаб буго. ЧӀужуялда къочин, гьелъулгун махсаро тезеги суннатаб буго. Цинги гъолъ шагьват багъаризабизе рес букӀиналъе гӀоло. Амма мани бачӀиналда хӀинкъани, чӀужуялъулгун махсаро гьабизе хӀарамаб буго. Гъолда хӀинкъи бугонани, жиндиго нафсалдаса, тӀабигӀаталдаса лъалеб буго гъосда, гъоб цинги къочи гӀадинаб, махсаро хочӀ гӀадинаб, убачаби гӀадинаб жо гьабунани, цинги гъоб жиндир мани бачӀин лъалеб бугони, хӀарам букӀун гъосе кӀал биххиялде рачунеб пиша бугелъул гъоб. КӀал ккурав чиясе завалалдаса хадуб сивак бахъизе карагьатаб буго. Сивак бахъизе кинабниги бакӀал хӀалалда, какичуриялъул, цинги Къуръан цӀалиялъул, как балеб мехалъ, цинги мажгитал жаниб лъунеб мехалъ, дарс цӀалулеб мехалъ, кинабниги хӀалалда, цинги Аллагь рехсей байбихьулеб мехалъ, гьагъал кинабниги хӀалалда суннатаб буго сивак бахъизе. Амма кӀал ккурав чиясе къаде завалалдаса хадуб, цинги карагьатаб буго сивак бахъизе. Аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, кӀал ккурав чиясул кӀалдиса махӀдила Аллагьасда аскӀоб мискалъул махӀалдасаги лъикӀаб букӀунилан абун. Гьелъие гӀоло къадиялдаса хадуб карагьатаб буго. Садакъа, игӀтикаф, лъикӀал гӀамалал гӀемер гьаризеги суннатаб буго. Хасго ахирисеб анцӀилъ цӀакъго хирияб буго гьеб садакъа-хайратги, мажгитал жаниб игӀтикафги, лъикӀал гӀамалги цӀикӀкӀинаризе. Лайлатул Къадриялда данде чӀваялде хьул лъун. Анцинги гъоб Лайлатул Къадри, анцинги гъоб тӀубараб Рамазан моцӀалда жаниб бахчараб бугилан абула Лайлатул Къадри. Цинги Лайлатул Къадри гӀемерисел гӀалимзабаз абулеб буго, ахирисеб 10-лъ букӀине хьул цӀикӀкӀараб бугила, бищун хираб буго ахирисеб 10-лъ. Гьанже гъолъулги щиб сордоялъ моцӀ байбихьанани кидал букӀунели тӀоритӀил гьабулеб цо назмуги буго, абги цӀалила. Лайлатул Къадри дуй лъазе бокьани, бицинин рагӀуде гӀинтӀаме, гьудул. Рузман талат къоялъ моцӀ бихьанани, Рамазаналъ тӀоцебесеб къо рузман талат къо бугони, 27-абилеб Лайлатул Къадри. ГьатӀан арбагӀ къоялъ моцӀ бихьанани, 29-абилеб букӀунебин эб, букӀунин буго. Хамис къо моцӀалъул авал бугони, 25-абилелъ, воре, цӀакъ бахъе. Шаматалъ моцӀ бихьун кӀалал ккунани, 23-абилелъ, воре, тохлъуге, итни къо моцӀалъул авал бугони, 21-абилеб Лайлатул Къадри. Гьаб хӀалалда элъул сверди букӀулин, суфизабаз бицун тӀахьазда буго. Соналъул сардазул бищун хирияб сордойилан буго Лайлатул Къадри. Амма мавлидалъул сордо хирабин хилаф бицун буго Мавагьибалда, тӀехьалдаха. ГӀаламалъул фахру хайрул анбия аварагзабазул лъикӀав халкъалда загьирлъун нур бараб сордо. Дирги ракӀалдеги гӀемер бачӀуна гьелдаса хирияб сордо гьечӀилан. Дов авараг гьавураб сордо, аб Лайлатул Къадриялдаса хирияб бугилан абурабги бугила цо рагӀи. Гъоб Лайлатул Къадриялъул хӀакъалъулъ, гъолъул хириялъул хӀакъалъулъ Къуръаналдаги рехсон буго 1000 моцӀалъ цинги къад-къад кӀалал ккун къаси-къаси гӀибадат гьабун чӀаго гьабиялдасаги гьеб Лайлатул Къадриялъул цо сордо чӀа хирияб бугилан абураб цинги аятги буго Къуръаналда. Къади кьижун сардилъ рахъине квербакъи тӀалаб гьаби, радакь рахъун къад кӀал кквезе квербакъи тӀалаб гьаби, гьабе абун аварагасул хӀадис буго, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам. Аварагас абулеб буго, нужеца дила къадиялда цере кьижун радакь рахъизе квербакъи тӀалаб гьабейила. Макьу гӀураб мехалъ рахъулелъул къадиялда цере кьижун къаси рахъине кумек букӀуна. Гьединго радакье кванан цинги къад кӀал кквезе квербакъи тӀалаб гьабейила. Суннатаб жо буго радакь рахъун кванай. Цо кваназе бокьичӀунани, хьуллъун гьечӀони, цо лъадал къулчӀиялдалъунниги аварагасул суннат тӀубазе радакь рахъиналъул тӀагӀам эхе биччазе суннатаб буго. Гьанже цо батӀияб пайдатги буго абалда. Радал кьижани мискинлъила, зухӀаялъул гӀужалда кьижани тӀабигӀат бакӀлъила, цинги захӀмалъул бакӀ кӀвахӀаллъи бачӀина. Къалъуда кьижани гӀакълу цӀикӀкӀина. Доб къадиял цебе гӀуж букӀунарищ, гъоб заман кьижани гӀакълу цӀикӀкӀина. Бакъанида кьижани гьалаклъила. ГӀемераб кьижиялда чӀани дуниялалъеги ахираталъеги зарар кӀудияб буго. Гъафлат гӀемерлъила, тӀабигӀат хисила гӀемер кьижани. Ахту мегӀер, цинги гьаб цӀикӀкӀина. Савда унти гӀемерлъила, ай, берал чӀегӀераб кьер гьумерал чӀвалеб унти. Кваринукъ загӀиплъила, кӀалдиса квеша махӀ бахъина, чохьонир хӀутӀал гӀемерлъила, беразул канлъи дагьлъила. Унтаравлъун вукӀина, цинги лъимер гьабуларевлъун, загӀипавлъун вукӀина. Амма бакъанил гӀужалда кьижиялъул пасалъаби гӀемерго цӀикӀкӀарал руго, иман гӀакълу бахъиялда хӀинкъигицин рехсон буго гьелъул Жалалуддин СуютӀияс. Гьанже гъов кӀалалъул бицунеб бугелъидал, жив кӀалъалареб кӀал кквезе карагьатаб бугилан абулеб буго. КӀалъалареб ккола дун, цинги гьаб кӀал ккун вугеб мехалъ, лъиданиги кӀалъачӀев вукӀине. КӀалъаялдаса кӀал кквелев жо магӀна буха, кванай, цинги лъин гьекъей, жимагӀ гьаби, кӀал биххулел жаласа ккун чӀеха. КӀалъачӀев вукӀине абураб магӀнаялда кӀал кквезе карагьатаб бугила. Гьанже гъоб кӀал ккол моцӀалъул кӀал жимагӀалдалъун фасад гьабиялдалъун тӀаде бачӀунеб кафараталъул баян. КӀал ккол моцӀалъул кӀал жимагӀ гьабун хвезе гьабурав чиясда кафарат тӀалъула. ЖимагӀги хӀайваналда гьабун бугониги батӀа гьечӀо. Ккураб кӀал жимагӀ гьабун хвезе гьаби батӀа гьечӀо, жимагӀ гьабулаго рогьел бан, гьелда даимлъун кӀал кквей лъугьинги тун, тунгутӀи батӀа гьечӀо. Мисалалъе, гъоб рогьел бакки как ахӀи загьирлъараб мехалъ ватӀалъизе ккола гъоха. Гьанже гъолда даимлъун чӀани, гьелдалъунги гъосул гъов, цинги жиндир жимагӀалдалъун кӀал фасад гьабурав чи вукӀуна. Гьанже щиб жоха гьесда тӀалъулеб? Гьесда тӀалъулеб кафаратги лагъ тархъи буго. Гьев щвечӀони жакъа къоялъ лагъзал рукӀунароха, кӀиго моцӀалъ тӀатӀало кӀал кквела. صيام شهرين متتابعين илан буго гьоркьохъода. ЦохӀо гьоркьоб хутӀани, кӀиябго моцӀ цӀи гьабизе ккола, цӀидасан бабизе ккола, цо къо гьоркьоб бичани. Гьелдаги хӀал кӀвечӀунани, мисал, гьелъеги загӀипав чи вугони, 60 мискинчиясе 60 муд кьезе тӀалъула. Амма кӀал ккун вукӀин кӀочон тун я кӀал биччазе рухсат бугев мусафир вукӀун, жимагӀ гьабун хвезе гьабунияли тӀалъуларо. Жинда жимагӀ гьабурай чӀужуялдаги тӀалъуларо капарат. Гьединго жимагӀ гуребалдалъун пасат гьабунаниги тӀалъуларо. Мисал, кваназе кванан кӀалги биччан хадув гъолде вуссаниги тӀалъуларо. Рамазан моцӀ гурелъул кӀал хвезабунаниги тӀалъуларо. Назру гьабураб тӀаде босараб букӀананиги. Капаратги пасат гьабураб кӀал рикӀкӀун такрарлъула. Цо кӀал пасат гьабунани цо капарат, кӀиго пасат гьабунани кӀиго, лъабго гьабунани лъабго. 30 къо гьабунани 30 капарат тӀалъула. Гьединго капарат тӀалъуларо сордойилан ккун жимагӀ гьабуни, цинги къо букӀин загьирлъанани. Цо чи хванани, тӀад кӀал бецӀизе букӀаго, бецӀизе ресги рекъечӀого, кӀал рикӀкӀун муд бахъизе тӀалъула. Ялъуни цо чияс гьесие гӀоло кӀал кквела. Мисал, кӀал биччана гъосха, бецӀизе ресги рекъечӀого, гьоркьоб бецӀизе ресги гьечӀого вукӀун хванани, цинги къо рикӀкӀун цо-цо муд бахъила, яги цо гӀагарав чияс, гъосул валияс гъоса гӀоло кӀал кквела, гӀагарав чияс. Гьанже гьединго кӀал рикӀкӀун муд бахъизе тӀалъула, херлъун кӀал кквезе гӀажизав чиясдаги. Херлъун, ялъуни унти кутаклъун кӀал биччазе гӀажизав чи вугони, цо чи вукӀине вула, кутакалда унтарав гӀажизав гӀолохъанчи вукӀаниги унтарав кӀал кквезе бажаруларев чи, гъо чиясдаги къо рикӀкӀун муд бахъизе тӀалъула. Лъимада хӀинкъун кӀал биччарай, хахулей чӀужуялдаги, къинай чӀужуялдаги гьединго гьелдаги тӀалъула муд. Рамазан моцӀалъул кӀал ресги рекъадго, тӀаде Рамазан бачӀинегӀан бецӀичӀого хутӀани, гьанже гьаб бугоха цо-цо муд тӀалъулеб бицана. Гьанже Рамазан моцӀалъул кӀал биччана, гьанже бецӀизе ресги букӀадго, хадусеб Рамазан моцӀ бачӀинегӀан бецӀичӀого тани, бецӀизеги тӀалъула, кӀал рикӀкӀун мудги тӀалъула. Гьединго сон рикӀкӀунги тӀалъула. Масала, цо кӀалалде кӀиго-лъабго сон бецӀичӀого тӀаде щвани, сон рикӀкӀун муд бахъила. Масала, 10 соналъ 10 кӀал бецӀичӀого тани, 100 муд тӀалъула. Рамазан моцӀалъул кӀал 10 къо биччан буго, 10 соналъ бецӀичӀо хутӀан ресги букӀадго гъосие гъоб. Цо-цо къоялде 10-10 муд бачӀуна тӀаде. ЛъагӀел рикӀкӀун цо-цо муд тӀаде бачӀуна цо-цо къоялде. Гьанже гъов чи хванани, масала. Хвана гъов, цинги бецӀизе ресги букӀадго, гъовги бецӀичӀого хвана гъов чи. Гьанже гъосда цо кӀалалъул муд, цинги хутӀараб жиб-жиб сон рикӀкӀун цо-цо муд тӀадеги. Мисал, 10 сон бан батани гъос бецӀизе ресги букӀадго кӀалги бецӀичӀого, гъов кӀалги бецӀун гьечӀо, 10 муд нахъ бахъиялъул, цо муд кӀалалъулги 11 муд тӀалъула гъосда. Ролъул. Ролъ. Мудлъи абулеб жо, цинги жив жинда жани гӀумру гьабулеб бакӀалъул гӀемерисеб бетӀербахъиялъе жиб хӀалтӀизабулеб тӀагӀамалъ. Нилъер гьаниб ролъ букӀуна гьеб, гӀемерисеб хӀалтӀ. Я. Муд, 600 грамм. Цо мудлъи абулеб жо ккола 600 грамм. Сунатаб кӀал кквеялъул бицунеб фаслу буго гьаб. Абал лъугӀизабила. Аварагас абуна, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, Аллагьасул нухалда цо къоялъ кӀал ккунани, Аллагьас гьесул гьумер жужахӀалъул цӀаялдаса рикӀкӀад гьабула 70 соналъул нухалъ абун. Итни, хамиз къоялъ кӀал кквезе сунатаб буго, Аллагьасе гьабураб гӀамал эхеде бахунел къоял ругилан абулелъул гьел. ГӀарафа къоялъ кӀал кквезеги, МухӀаррам моцӀалъул 9-абилеб, 10-абилеб къо кквезеги сунатаб буго. Аварагас абун буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, ГӀарафа къоялъ кӀал ккуни, дир Аллагьасде хьул лъола, цинги цебе арабги нахъиябги кӀиябго соналъул мунагьал Аллагьас тӀаса ккезе гьарилилан. ГӀашурадул къоялъ кӀал ккуни, гьебги МухӀаррам моцӀалъул 10-абилеб къо буго, дир Аллагьасде хьул лъола цебе араб соналъул гьитӀинаб мунагьал чурила абун. КӀал биччараб моцӀалъул анлъго кӀал ккуни, гьаб ккола Шаввал моцӀалъул кӀал биччан къоялъ хадуб анлъго кӀал ккунани, даимго кӀал ккураб гӀадинаб кири букӀина. Гьабги цӀакъ тӀачӀи гьабизе рекъараб буго, гьаб хъалъул кӀал кквеялъул къагӀидаги, цинги кӀалбиччан къоял лъабго камилаб къо гӀидалъеги тун, цинги лъабго къо гӀидалъе тун, гъолдаса хадуб тӀатӀало цун кквезе хирияб буго анлъго къо. Гьанжибго доб шаввал моцӀалъ жаниб кӀалбиччан къоялъе хадуб, цо жакъа ккун, цо хадуб ккун, цоцазда цечӀогоги кквезе бегьула гъол. Амма моцӀул авалалде ккезаризеги, тӀатӀало цун кквезеги гьелги хирияб буго. Щибаб моцӀалъул 13-абилеб, 14-абилеб, 15-абилеб къоялъ кӀал кквезеги суннатаб буго, гьезде хъахӀал къоялила абула. Гьеб хъахӀал къоялила абулеб руго, гьеб хъахӀал къоялила абулеб магӀна буго, гъол 13-абилеб, 14, 15-абилеб къо бищун моцӀ цӀураб букӀунелъул, хъахӀал сардазул къоялила абулеб жо буго, хъахӀал къоялила абулеб жо. Гьаниб мисалалде нилъер гӀадат битӀун буго, гъол Рамазан моцӀалъе хадубги анлъаб къоялда хъахӀал къойила абулеб гӀадат буго цо чагӀазул. Гъол гуро хъахӀал къоял, гъол руго как раз таки гӀилмуялъул тӀухьдузда хъван букӀуна, гъол ругила чӀегӀерал къоял, чӀегӀерал сардазул къоял ругила гъол. Яги моцӀул авалалда ругел къоял рукӀуна гъол. ХъахӀал къоялила абулеб жо, цинги гьеб 13-абилеб, 14, 15-абилеб къо буго. Бегьула бажарулеб бугони, чехъа зарал кколечӀони. Гъоб фаризаялъулги, суннаталъулги батӀалъи букӀунаро гъозе, цинги гъоб гӀажизлъулел ругони, цӀакъго черхалда зарал кколеб бугони, биччазе тӀадаб букӀинги, цинги гъоб зарал кколей гьечӀунани, кквезе суннат хирияб букӀинги хӀалтӀула баги. БатӀа гьабун, рузман, шамат, гьатӀан къоялъ кӀал кквезе карагьатаб буго. Цинги гъо рузман къо кколеб бугонани, отдельно рузман къо, отдельно шамат къо, отдельно гьатӀан къо кквезе гъо карагьатаб буго. Мисалалда, рузман къо кколеб бугони, цебесеб четверг, пятница, яги пятница, суббота цадахъ гьадин кквейила. Амма цо кӀал ккун, цо биччан гьабулев чиясе карагьат гьечӀо, гъозул цо къоялъ кӀал ккун, цо къоялъ биччан, цо къоялъ кӀал ккун, цо къоялъ биччан, гъол хӀарамал гӀидалъул къоялги лъабго айяму ташрикъазул къоялъ хутӀараб замана кӀал кквезе ихтияр кьолелъидал, гьанже бищун хирияб, черхалъе захӀматаб кӀал кколеб къагӀида бугила, цинги цо къоялъ ккун, цо къоялъ биччан, цо къоялъ ккун, цо къоялъ биччан, гъодин гьабулев чиясе карагьат гьечӀо гъоб рузман къо жибго цохӀо кквей, суббота жибго цохӀо кквей, пятница кквей. Цебе хадуб кӀал кквечӀоха. ЧӀужугӀадамалъе росасул изну гьечӀого кӀал кквезе хӀарамаб буго. Амма ГӀарафа къоялъулги ГӀашурадул къоги кквезе хӀарамлъуларо. КӀалхьол моцӀалъ игӀтикаф гӀемер гьабизеги суннатаб буго. Гьебги гьадин гьабула. ИгӀтикафлъи жо ккола Аллагьасе гӀибадат гьабиялъул нияталда мажгиталда жанив чӀей. Цо лахӀзаталъ чӀолев вугониги. Мисалалъе, жанив вилълъун, цо суннатги бан къватӀив вилълъун вачӀунев вугониги, ялъуни гьудубаалс вукӀаниги, гьагъав кигӀан дагьаб заманалъ букӀаниги, гьагъаб бакӀал жанив игӀтикафалда чӀезе ният гьабиялдалъун гъосе хасаб кири бачӀуна тӀаде мажгиталда жанив лъугьиналъул. Гьелъие ният гьабула гьадин, дица ният гьабула игӀтикафалда чӀезе суннатаб абун. ИгӀтикафли абулеб жо берал къамши шартӀ гьечӀо, жани мажгитал жани чӀеялда абулеб жо буго игӀтикафли абулеб жо. Жани чӀейил абун, гьадин чӀей гуреха, мажгитал жани вукӀиналда абулеб жо. Гьанже жани хьвадула вукӀаниги, мисал, цо чи вукӀине вала мажгитал жани хӀалтӀи гьабулев. Гъов чиясги игӀтикафалде ният гьабуна, гъосе кири буго. Цо чи вукӀине вала мажгитал жани свакараб мехалъ кьижун. Кьижизе ният гьабуна, игӀтикафалде ният гьабуна, гъосеги кири буго. Яни чӀейли абулеб жо чӀей гуребха, жани мажгитал жани вукӀине абулеб жо магӀна ккола. Хасго Рамазаналъул ахиреб анцӀилъ гӀемер гьабизеги суннат цӀакъго хирияб буго гьеб игӀтикаф. Гьаб заманалда рекъон хирияб чамсун бачӀине бугеб? Я. Гьаб заманалда рекъон, нилъ хирал чагӀи. Гьал хирал чагӀи абулеб жо, гьаниб кӀал кквезе гӀажизал чагӀазде абулеб жо буго. Хирав чи, мисалалъе, 60 сон барав чи вукӀине вегьила кӀал кквезе гӀажизав. Цинги гӀемерисел гӀажизал чагӀи хирал рукӀине, хиралил рехсон буго гьас гьанибха. Гьабаалда цоги тӀухьдузда хъван букӀуна, кӀал кквезе гӀажизав херав, ялъуни гӀолохъан вукӀаниги унти, жиндаса сахлъиялда хьул гьечӀеб, кӀал кквезе бажаруларо унти бугев чиясе. Сахлъиялда хьул гьечӀеб унти бугев чияс кӀал биччала, кӀал биччан сразу мул кьола. Цинги нагагьлъун неожиданно цинги сахлъаниги гъосго бецӀизе кколаро. Бусурмана амина врачасул къорагьуна. Цо вугони гьола. Гъосул тӀагӀам эхеанани хвер. МацӀалда гъоркьа дару ккуна, тӀагӀам, я. Эхе уне гьечӀунани кӀал холароха, мукъулукъе бетӀер бахун гъоркьехун тӀагӀам ани гуро. Гъоб эхе унищ гъоб? ХӀухьел эхе унилан кӀал холароха. ХӀухьел, мисалалъе, гьадинго, хӀухьел ун кӀал бихуларо, мисалалъе, хӀухьел жаниб цӀалеб маха кванил тӀагӀамалъул, хӀухьелги эхеян ананиги бихуларелъа кӀал. Йиго элъул асар унеб батичӀони гӀайн. КӀалдиб гьукъизабураб жоялъул, мисал, хъалиналъул кӀуй эхеянани кӀал бихула, щайгурелъул кӀуялъул гӀайн букӀуна, тело букӀуна гьелъул. Гьаваялъул букӀунаро. ГӀайн букӀунеб бугони, хадза авлу, дида гъолъул къайда лъалар бугони, хадза авлу, гъолъул букӀунеб бугони, эхеб уни асар, гӀайн букӀунеб бугони, гъолъул асар букӀунеб бугони, кӀуялъул букӀунарищ асар, нилъее бихьулеб асарха. Гъодинаб асар букӀунеб бугони, яги тӀагӀам букӀунеб бугони, гъолъул эхеб уни, тӀагӀам гӀанасеб жо. Мисал, ингаляция абураб жо тӀагӀам букӀунеб батилаха. Мята гӀадинаб жо букӀунеб батила. Гъоб эхеб уни бугони кӀал бихула. Бади бетӀинкӀел къварилъ гьечӀо. Гьелъул къварилъи гьечӀо, случайно речӀчӀун бачӀараб хӀуралъулги букӀунаро къварилъи. Цинги случайно эхе араб тӀутӀалъулги букӀунарилан абуна. Гъоб гъосул бецӀунилан ният гьабизе ккола гъос. ТӀаде бачӀунаро. ТӀаде бачӀунаро. Мисалалъе, гъосда тӀад лъугьун муд букӀана. Муд гъотӀиса кьезе рес гьечӀо букӀине ва кӀочон цебе исана гурони кьечӀого илан дуда муд тӀаде бачӀунаро. Гъоб кӀал бецӀулев чиясе тӀаде бачӀунеб муд буго, бецӀи нахъ бахъиялъухъ бугеб жо. БецӀи нахъ бахъиялъухъ бугеб кафарат гӀадин буго. Гъосда рес бугеб мехалъ гъосда тӀад лъугьун букӀана, хабуса Рамазан бачӀиналде гъоб бецӀизе, бецӀи нахъ бахъиялъухъ гъосие гӀакӀа, гъосда тӀаде къотӀараб гӀакӀа буго гъоб, цо-цо ресги букӀадго, Рамазан моцӀалъул кӀал бецӀи лъагӀалица нахъ бахъиялъул гӀакӀа буго гъоб. Гьаниб муд бахъи кватӀизабунила гъосда тӀаде муд, цоги муд тӀаде бачӀунаро. Ялъуни гьадинаб букӀине буго суал. Дуца бецӀана, рецӀизе ругел кӀал рецӀана, 10 соналъ нахъ-нахъ кӀалги рецӀана, жеги 20 сон буго дурго кӀал рецӀун хадуги жеги муда рахъичӀого. Мудал дуда тӀад налъи гӀадин тӀад хутӀун рукӀуна рецӀиго, мудал гьечӀищ? Налъи гӀадин тӀад хутӀун рукӀуна, дуца гъол кидал бахъун муд бахъизегӀан дуе такрарлъулеб жо букӀунаро муд, кӀал бецӀизегӀан гурого. Рес бугеб къадар кьезе ккола. Рес бугеб къадар кьезе ккола, гьечӀеб жо гъосда тӀад налъилъун букӀуна, рес щванани бахъизе, щвечӀунани бахъичӀо хутӀизе. ГӀарцудалъун кьезе бегьула, гъосул гъоб ХӀанафи имамасул мазгьабалда нахъвилълъине ният букӀине ккола. Гьанже нахъ гъосухъ кьезе бугониха, дица гъоб учуза балагь, субе-субе гъов рази бугонани. БичӀчӀо хал, мисал, дуца бахъана кафараталъе мудал, гурищ? Уха, допустим, бахъана, гурищ? Гъоркьуна мискин-факъирасе. Босана гъоркьа квешел гьавуна. Гъос гьанже дуе бичила ва бокьани, жиндиего тела ва бокьани, цогиясе бичила, гъосул ихтияр буго бичизе. Бокьани учузго биче гъос, бокьани кӀиго бутӀа тӀалъун биче, бокьани бугеб гьалде биче, гъосул ихтияр буго, гъосул гъо бетӀергьан жо ккола гъо. Зал мунго бетӀергьан ролъуца бичизе бегьиларищха, бащдаб гьалдеги бичизе бегьула дуца гъоб. Цо хӀила гьабулев гури. Щай бегьилари гъов рекъонгун гъов, гъосул ихтияр бугелъул. Гъосул ихтияр бугури, учуз кьелали жинца гьадигӀан ва гьалдугро кьелалабизе ихтияр бугелъул гъосул. Дуца хӀалица тӀамун гьечӀунани.